Abu bola harno tui birmano kulai laija kami amcayo tongnai lukurok. Bisi kolok lai thangmani yagulobo hapangni phasingti jai khlaijak ya ungmabai laharni birmano kulai laija gabordini simi Kanchanmala thangmani laharo thanglai sukhani rok. Bisi kolokni laharni jungjalno supungui rinani bagai hapangni thani koimung narok laikya amchani lukurok. Wati sal hamya jora lama harpek ungmabai malkhung malthani thanglai sukhaithani kebengmung ungui basao te amchani sak hamya rokno sak hamnogo talang thani bo jungjalo kolainani nango huni saka amchani khoroksa takhuk. Tapun kaya na. Tapun di kuno kaya sarap kaya dah. Kalau jadi. Nak kau lihat na. Ta. Enggak tabung norok. Kalau kamu tahu naik jong. Kaham soling na yo. Thana himna. Ebo thana himna ni bagai osubida ngo. Parawa to kulung ko satongo. An bagai thangi ma yang thango. Ta sing kaham aja. Ke wati jorak tu bangsa lamar aku ke wati kata tebo no hamia. Bazar khuzaro Hangmaya tana. hangmaya gari bai thang tongman bistai thang ma yang thang gari rok bai. Tebo hasal longni phanye tu borok. Bagi tebo kosto. Ta. Ke lama kabut itu Kanchanmala. Aja. Gak mau para bung sa. Sini para Harikanto na. Ramchandra para. Sehingga gana-gana mohonnya para. Itu.